Miya laithanai tangsalo horo Khumulwng Dukmali hatio mafia gunda rok bai phaiwi silai kokjakmani patimung patimani tei silai nangwi Bidyut Debbarma mungwi khoroksa tomtom malkhung chaloknaini yagra yakungo silai nangwi thangkha tei Hari Kumar Debbarma mungwi tei khoroksa borok bo haino butok khlaijagwi sak dukhu mankha. O patimung twiwi silai kokjaknai tei sak dukhu mannairokni nukhungo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma tei kwcham MLA Rajeshwar Debbarma. Waini je, waini je khwnaka, waini kok. Waini se kokha. Miya laithanai tangsalo horo Khumulwngni Dukmali hatio silai tham tham kokjakmani patimung patimani mafia gunda bai achomsa Khumulwngni Dukmali hatio phaiwi silai kokjakha. Silai kokjakthani Bidyut Debbarma mungwi khoroksani yakungni yagra gwlao silai nangwi thangkha. Aboni yagulo Hari Kumar Debbarma mungwi bobo haino sak dukhu mankha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, phalnok riwi tongma jora, phalnok soi tongma jora achomsa mafia gunda phaiwi silai kogwi rwphaio. O patimungno kitingwi Khumulwngni Dukmali hatio belai kheno tungphlamung achaikha. O patimungno kitingwi tini kwrak salo silai kokjaknai tei bujaknaini nogo thang sogwikha naina bagwi kwcham MLA Rajeshwar Debbarma. Khumulwngni Dukmali hatio belai kheno mafia gunda akarjak, phiyaba biyangni phaikha borok. Hor jorao achomsano phaiwi silai tham tham khe kogwi kwlangjakha. Khumulwng Dukmali hatio phalnok rinai baniya khlainairokni mungsabo safety kwrwi khana. Bwskang salo bahai khe Khumulwngni Dukmali hatio baniya khlainairok baniya rwbainai, bahai khe ba phalnok phiyokbainai. Phalnok rinairokni khao tabuk belai kheno kirikoro achaijak. O kaka latha bai talangwi nai yago togwi rwphuru khe pistol kwlai kha o. Khe tei masa boni ukur tongnai pistol khlainai bokhorogo kaka. Bono target. Khumulwng Dukmali hatio mafia gunda rok bai silai kokjakmani yagulo Dukmali hatini bazar committee rokni bwkhaktwi Radhapur police station o thangwi FIR khlai laikha. Abo bai baksa Dukmali hatio achomsa phaiwi silai koknairoknobo romnani bagwi kok salaikha Radhapur police station ni OC Rajkumar Jamatia bai. FIR khlaitani phai manjakha kwcham MLA Rajeshwar Debbarmano khobwi Tipra Mothani juda juda adongrok. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi kwcham MLA Rajeshwar Debbarma sai khna rwkha. Bidyut Debbarma tei Hari Kumar Debbarmano chopropnairokni bisingo kwrwngjak tongo Sohid Debbarma hwnwi sai khna rwkha bo. Bo teibo sakha, Khumulwngni Dukmali hatio tong kwchang halok narwknani bagwi belaino nangkugo. Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani twidulmung bai borok tini sak dukhu mannai butok khlaijaknai silai kokjaknairok bai malai phaikha hwnwi sakha. Abai baksa Khumulwngni Dukmali hatio tong kwchang halok narwknani tei chaya khainairokno romna bagwi Radhapur thanao phaiwi FIR bo khlai phailaikha borok. Tabuk naithai wngkha Radhapur thanani bwkhaktwi tamo yapri romjakno. Dukmali hatio ya horo borok chayarok Sohid Debbarma super victims rok je borokno siniwi kok samani mote borok guli khlaikha chini Hari Kumar Debbarma tai Bidyut Debbarma, Bidyut Debbarma. Ghotona o involvement wngkha je criminal wngkha Sohid Debbarma. Already police ni thani recorded. Chwng Khumulwng Sodor Doptor chini ADC ni rajdhani hinwi mano, capital hinwi mano. Oro tang kwchang, tong kwchang tongnani belai kheno important. Oro peace, tranquility maintain khaina bo belai kheno chini jotoni responsibility. Bubagra chini party ni founder Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarma bo instruction khlaikha, norok visit khlaidi, abo victims bai malaidi, police authority bai malaidi hinwi nai chwng tini oro ma phailaikha chini Tipra Motha ni hinwi nai. Logi tongo chini ex CM Romoni Debbarma, chini tei oro local ni senior functionary Sukram Debbarma, Peter Dayung, Opu, Shankar Debbarma, Ranjit Babu tongo oro, tei kwbangma chini official oro functionaries rok tongo. Tabukno chwng Radhapur PS ni OC bai malaio, Rajkumar Jamatia bai. Bo fully assurance rwkha chwngno, bo as much as possible, bo at the very earliest je ghotona involve tongo, bono trace out khainai ebong police bini own course of action bo nanai, obo bo assurance rwkha chwngno. Chwng bo haino bisas khlai puitu chao. Police bini own course of action bo nanai ebong culprit rokno immediately arrest khlainai, exemplary punishment rwnai, tai Khumulwngo tong kwchangni boyar twi phainai, obo chini bisas tongo, chini puitu tongo. Chwngno oro phai manjaknai rokno, tamni bagwi hinkhe borok chwngno oro chuba phaimani bagwi. Chwng tini oro PS o ma phaimani hinkhe omo hai, miyani salo chini Dukmali hatio kaisa horni 10ta somoio walaimung wngkha. Kaisa dogandarni thani o phaiwi bupre sapre wnglaikha. Hinkhe abono twi chwng chini bazar committee tei dogandar rok phaiwi chwng abo hai bupre sapre khainai borok rokno arrest khainani bagwi chwng oro PS o sapaimani. Hinkhe tam saka oro Radhapur? Chwng Radhapur PS borok saka chesta khainai hinwi sao. Abo hai tong kwchangno norwi tong kesep tubunai borok rokni bagwi chwng. Jodi se kunu karone romya rok, arrest khai maya rok, hwnkhe aboni twi no tam sa? Chwng aswk bai bathagwi tongya, chwng romjakya ba arrest wngya hwnkhe chwng teibo chaitoknai, bono bahai khe chwng romwi tong kwchango tubuwi mannai, abo hai chwng chesta khainai chini bazar committee ni wngwi. Bazar. Tini norok je complain rwphaimani hwnkhe sabo saboni mungwi complain rwphai? Chwng complain rwkha oro chwng kebono, keboni borokni bumungwi chwng rwliya. Chwng oro kaisa no rwkha, jekhane abo hai khe tong kosong dogandar khai tongnai rokno thangwi bupre sapre khaikha, aptwi tong kesebo khiklaikha, aptwi borokno no police ni madhyome borok naitugwi chini tokhaiwi romwi aini nogo bwswk bongni majra manani kwlai a majra rwdi hinwi chwng borokno complain khaikha. Tini sab sab manjakha nang bazar committee ni wngkhe? Chini bazar committee ni oro manjakha chini bazar committee ni president, tai vice president, assistant secretary, abo hai khe tai member rok khe chwng manjakha o jaga. Paithak kaisa swngmung. Raida khajak tora tong mane chwng 10ta jora to tongo no. Chini bazar chwng fast food rok, erpore grocery rok. Onek somoio tabuk to kolomani jora, ei 10ta tamwi no thango. Hwnkhe kwchangmani jorao hwnkhe 9ta rogo no chwng bondo khaio. Abo hai khe. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill.